Tere, olen Lauri Richard Liva ja tutvustan teile selle aasta üliõpilase esinduse kandidaate. Et kohe varsti hakkan neid küsitlema. Davai! Tall and tan and young and lovely, the girl from Ipanema goes walking, and when she passes, each one she passes goes Kes sa oled üldse? Ma olen Mattis Palm, 3. kursuse tudeng. Ja mis motiveeris sind ÜE-sse kandideerima? Ma olen 3 aastat juba tegelenud ÜE tegemistega enam-vähem kõrvalt, nii et ma tahaks ise ka seal sees olla. Pluss siis rahvuslikul tasandil kolledžit esitada. Väga tore kuulda. Kuidas näed enda panust ÜE tegevusse? Et mida sul oleks siis pakkuda? Ma olen pikka aega juba erinevaid projekte teinud ja mul on tiimijuhtumise kogemus olemas, nii et ma tahaks anda oma kogemusi edasi tulevastele rebastele, kes teised kandidaadid on. Et mul on olemas kogemus, mida ÜE teeb, kuidas seda teha ja mida paremaks teha. Et ma loodan, et tuleb produktiivne aasta. Et siis loodad rebastele uut infot anda ja sellist asja? Ma usun, et ma suudan tiimi suure panuse anda, kui ma olen juba sellise kogemuse saanud. Ja muidugi ka tudengitele, et võimalikult palju seda ÜE-d välja tuua, et ÜE ei tegele ainult tudengipaari korraldamisega ja teiste pidudega, vaid on tähtsad ka kultuurilised asjad ja koolivälised tegevused. Nagu näiteks? Keegi tõi välja, et võiks mingid kultuuriüritusi koos käia vaatamas, näiteks kas teatris või siis sporti edendada või eks seda tuleb veel vaadata, aga jah, ka näiteks EÜL pakub hästi palju võimalusi tudengitel kaasa lüüa. Näiteks tudengipäevad on tulemas. Aga kuidas sa paneks uue rebase kaasa lööma ÜE tegevustest, et eelkõige ma tahan näidata, et tudengite tagasiside aitab koolis asju muuta. Et eelmine paar aastat tagasi toimus siin selline ettepanek, et teha koos tudengitega ja kooli juhatusega sellised ühised koosviibimised, et tudengid saaksid otse esitada küsimusi juhatusele ja et sellest oleks ka midagi nähtavalt kasu. Et kui tudengid näevad, et midagi toimub, siis ma usun, et me suudame rohkem inimesi kaasata. Aga kuidas sa täpsemalt motiveeriksid tudengid üldse kaasa lööma sellega, et võimalus võib ju olla, aga tudengil, noorel rebasel võib puududa motivatsioon, et osaleda üldse sellega? Tiimivaim on kindlasti hea asi, et kui sul on olemas tudengid, kes on aktiivsed ja kes tahavad midagi teha, siis võtta ka uusi tudengeid sinna juurde. Et ma just ise üritan ennast väga palju kaasata enda juurde aktiivseid inimesi. Et kui sa viibid aktiivses grupis, siis sul tekib endal ka tahtmine seda asju teha. Näiteks on meil meediaklubi ja robootikaklubi, kus ma mõlemas aktiivne olen. Selge, aga minu poolt siis oleks kõik küsimused. Aitäh! Aga palun. Tere! Tere! Et räägi natukene endast, kes sa oled ja miks sa üldse kandideerid ÜE-sse? Mina olen Maanus Indav ja kandideerin ÜE-sse, seepärast et tahaks natuke mingeid muudatusi koolis luua. Et küll mitte midagi väga suurt, aga ideid on palju ja tahaks üht-teist teistmoodi teha, kui praegu on tehtud. Kuidas sa näed enda panust ÜE tegevusse? Mida sul pakkuda on? Pakkuda on pikaajaline kogemus igasuguste asjade korraldamises ja eks sealt paistab, et kui palju üldse võimu ÜE-l on ja mida üldse teha saab. Et eks ta anda alati endast parim ja teha võimalikult palju. Nagu näiteks? Näiteks igapäevased koolipäevad natukene päikselisemaks muuta, mitte lihtsalt hallid, nagu nad hetkel on, et lähme kooli õppima ja kõik on tore, et võiks kuidagi inimesi rohkem kokku kutsuda ja rohkem midagi huvitavat teha. Selge. Nüüd üks nipiga küsimus. Kes on ITK rektor?
inimene, kes on seal üleval, 5. korrusel. Väga hea vastus. Aga mida sa teeksid, et kaasata tudengkonda kooli tegevustesse ja parandada koolielu? Uuriksin välja nagu, mis inimestele meeldib, et mida ei ole koolis veel olnud, et miks käib nagu üritustel vähe inimesi. Et ilmselgelt võiks nagu rohkem käia, et igal inimesel meeldivad erinevad tegevused ja tulekski välja nagu uurida täpsemalt, nagu mis kellegile meeldib ja siis luua mingi ühine asi, kus tuleks võimalikult palju inimesi kokku. Aga kuidas sa paneksid tudengid üldse, kuidas sa motiveeriksid tudengid osalema koolielu parandamises? Eks motivatsioon peab meil endil kõigil olema, aga alati saab mingit nänni jagada ja kooli poolt, et eks see meeldib nagu kõigile loodetavalt. Või siis, kui on ka midagi suuremat, siis mingid ilusad auhinnad välja pakkuda, et mis inimestel võiksid huvi pakkuda. Missugune auhind sinu arvates pakuks kõige suuremat huvi tudengitele? Kuna tegemist IT-kolledžiga, siis kindlasti mingid asjad mingi tehnika valdkonnas. Et otseselt nagu vahet ei ole, kas alustades mingi mikromootoritest, jootjaamadest, kuni lõpetas mingitest mängudest. Selge, aga minu poolt kõik ja tänan vastuste eest. Palun. Tere, et esimese küsimusena, kes sa oled ja miks sa üldse kandideerid ÜE-sse? Mina olen Meri-Kris ja kandideerin sellepärast, et kui on midagi öelda või tahad midagi teha, siis on mõttekas seda ise teha. Et ma ei tea, ma arvan, et kõik võiksid kandideerida, kellel vähegi huvi on kooli arengu ja kasvu vastu. Kas sa väidad, et need, kes ei kandideerinud, et neil polnud üldse huvi kooli arengu suhtes? Ei, loomulikult see kandideerimine eeldab ikkagi, et sul on mingit huvi tegeleda kooliga rohkemalt kui lihtsalt kohustuslik õppekava ja seda kindlasti kõigil ei ole. Ja paljud panustavad ka teistmoodi kooli arengusse, nagu meediaklubi kindlasti teeb toredaid asju ja Selge, aga kuidas sa näed enda panust ÜE tegevusse, et mida sul oleks pakkuda? Mul on pakkuda enda aega ja mõtteid ja aktiivsus. Ma ei tea, kas me peaks rääkima oma suurepärastest isikuomadustest ja organiseerimisvõimest või mis siis täpsemalt. Ega see halba ei tee. Siis ma ütlekski, et ma olen äärmiselt tore ja tark ja muidu koostöövõimeline ja suure visiooniga ja tahtega teha kooli paremaks ja ka maailma paremaks. Ja ma arvan ka, et mul tavaliselt asjad õnnestuvad, nii et ma eeldan, et läheb samamoodi. Selge, aga kui sa nii tark oled, et kas sa oskad öelda, kes on hetkel ITK rektor? Jah, ikka Tiit Roosmaa. Tubli, õige vastus, ma arvan. Aga mida sa teeksid, et kaasata tudengkonda kooli tegevustesse ja parandada kooli elu? Mina arvan, et selline nii-öelda kooli vaim tekib mitte laialt pillutades mingeid üritusi, vaid pigem fokusseerida mingile tugevale grupile, kelle ümber siis toimuks tegevus ja tahaksid ka inimesed kokku tulla. Et sellepärast ma arvan, et ma kindlasti tahaks teha kooli kõigepealt endale nii meeldivaks, sest see on ka ainuke nägemus, mida ma tean, on ju mu enda nägemus ja ainuke tunne, mida ma tunnen, on see, et kuidas ma ise tunneks end siin koolis hästi. Ja teine asi, mis minu arust on päris oluline teema, on see, et see füüsiline ruum, nii-öelda meie koridorid on suhteliselt sellised eluta, mis peaks olema kooli sellisem just see vaimu tekkimise faasi siis aluseks, et kindlasti võiks ju muretseda selle eest, et istumine oleks mugavam ja aatrium oleks, nagu leiaks reaalset kasutust ka. Minu arust siin on praegu paranemisruumi päris palju ja ka odavate vahenditega. Selge, aga kuidas panna tudengid kooli elust hoolima ja mõtlema? Ma arvan, et seda ei saa keegi panna. Aga miks mitte? Miks mitte? Ma ei tea, see on
selline emotsionaalse intelligentsuse küsimus, mis tuleb kas geenidest või kodukasvatusest, et ka 20 või 18-aastaseid inimesi nagu ümber ei kasvata hoolima või kui see muutus toimub, siis sellel ei ole üldjuhul mingid välised survestajad ei põhjusta seda, vaid mingi sisemine areng ja laiem maailmavaade. Selge, aga minu poolt oleks siis küsimustega kõik, et tänan vastamast. Jah, palun. Tere! Tere! Et kes sa oled üldse ja räägi ka natukene endast? Ma olen Tõnis Suurkaev. Ma tulen Rakverest ja tulin IT kolledžisse, et õppida IT-d. Selge, aga mis motiveeris sind üldse ÜE-sse kandideerima? ÜE-sse motiveeris mind kandideerima just see, et mul on hästi palju vaba aega ja siis ma leidsin, et ma kulutan selle vaba aja just kooli jaoks. Väga kena vastus. Kuidas sa näed enda panust ÜE tegevusse? Mida sul pakkuda oleks? Selles mõttes, et ma olen alati kohal, ma teen alati kõik asjad ära ja ma püüan hakkama saada kõikide väljakutsetega. Et sa püüad ainult, aga ei tee neid kõiki väljakutsed? Ei, ikka püüan teha. Selge. Nüüd üks trikiga küsimus, et kes on ITK rektor? See on hea küsimus, mille ma olen kahjuks vastuse võlgu. Selge, aga see oli väga hea attempt vastuse andmisel. Mida teeksid sa, et kaasata tudengkonda kooli tegevustesse ja et parandada koolielu? Esiteks ma mõtleks välja, miks inimesed ei osale üldse üritustel, nii et ma suhtleksin nendega kindlasti ükshaaval, sest kui panna Facebooki näiteks mingi postitus või niimoodi, sest inimesi tegelikult väga osasid inimesi ei huvita see. Nii et kui käia inimeste juures individuaalselt, siis on palju suurem võimalus saada teada, milles on probleem ja see ära lahendada. Selge, aga kuidas panna tudengid kooli elust üldse hoolima ja mõtlema, et see individuaal approach olekski vist kõige parem siis vist või? Jah, eks see ongi nagu kõige parem. Aga kas on muidu ideid muude mooduste jaoks ka või kui näiteks see viis ei toimi? Noh, alati on siis see, nagu praegu on, lihtsalt e-maili spämm ja siis sellega anda teada inimestele, mis toimub. Selge, aga minu poolt siis kõik. Tänan vastuste eest. Aitäh! Tere! Räägi natukene endast. Kes sa oled üldse ja? Nimi Ekaterina Rodak ja õpin IT-arendus siin IT kolledžis ja soovin kandideerida üliõpilasesindusse. Ja mis üldse motiveeris sind kandideerima ÜE-sse? Põhimõtteliselt rohkem tahaks esiteks endale, et mingi kohusetundlikkus enda jaoks ning ka selle, et kaastudengitele aidata koolielus. Kuidas sa näed enda panust ÜE tegevusse? Mida sul on pakkuda üldse? Pakkuda, eriti ei oska öelda, mida võiks pakkuda, et põhimõtteliselt see, et tudengite õppimises oleks vaja väikene korraldus, et näiteks õpigruppide kohta. Ja siis mingi meelelahutuslikud kindlasti, et tudengid saaksid samas ka puhata nagu tudengipaaridesse midagi tuua uut ja sellist. Et seda ma võiks. Aga on sul mõni konkreetne idee, et selle meelelahutuse osas näiteks? Ei oska öelda selle meelelahutuse konkreetselt, see sõltub ise tudengis. Äkki mingi tudeng tuleb ja ütleks, et mida võiks tuua välja. Et minu poolt on see, et iga tudeng peaks tulema ja ütlema enda arvamust ja siis äkki ÜE võib nagu aidata
sellega, et näiteks mingi probleem, et kindlasti tudeng peaks tulema ÜE-sse ja ÜE siis lahendab seda probleemi kiiremas korras. Aga kuidas sa motiveeriks mõnda tudengit, näiteks esmakõige noori rebaseid, kes uues keskkonnas ja ei julge näiteks tulla küsima või üldse ei teagi, et kuidas sa paneks neid küsima? Raske praegu vastata, aga ikkagi kuidagi niimoodi sõbralikult nende vastu tulles, et mitte nagu lihtsalt kui tudengi, vaid nagu inimesena tulla, et lihtsalt küsida, et äkki on mingi probleem või midagi sellist ja tutvuda rebasega näiteks. Et minu puhul ongi see, et ei ole vaja mingit teietada, vaid kohe, et sina peale ja nagu sõbraliku keskkonna neile anda. Kuidas panna tudengeid koolielust hoolima ja mõtlema üldse selle üle? No see on väga raske, iga inimene hoolib ju erinevalt tudengit, nagu tudengi elus ja koolist, et ma ei oska väga öelda, et kuidas panna neid selle peale, et äkki rohkem nagu kaasa nagu elama kooli jaoks, näiteks nüüd üritusi, mingisugused IT-kolledžiga seotud võiks teha, et nagu tudeng hakkaks nagu rohkem nagu tahab koolis olla. Et minu puhul on see, et ma hoolin IT-kolledžis, ma tahan koolis käia siin ja ma õpin siin. Ja mina tahan kõik teha, et aidata tudengitele. Üks triki küsimus ka. Kes on ITK rektor? Kas te teete nalja mulle praegu? Ei mäleta nime. Selge. Aga siis minu poolt kõik ja ma tänan. Aitäh, teile ka. Tere. Räägi üldse, kes sa oled? Ma olen Terje Sõelsepp, esimese kursuse tudeng IT-süsteemide arenduses. Selge. Ja mis motiveeris sind üldse ÜE-sse kandideerima? Tahtmine teha midagi tudengite elus paremaks ja aidata neil oma ülikooli elu põnevamaks teha. Kuidas näed enda panust ÜE tegevusse? Mida sul oleks pakkuda? Kõige enam tahaksin ma võtta osa nõukogude tegevusest. Et ma näen, et seal on kõige suurem võimalus reaalselt midagi ära teha ja tudengite jaoks paremaks muuta. Ja saan pakkuda ka oma aastate pikkuseid rühmajuhi kogemusi, et panna ÜE töötama ühe suure rakuna, mis suudab palju paremini toota igasuguseid häid asju tudengitele, selle asemel, et igaüks teeks omaette nurgas midagi. Üks trikiga küsimus ka, et kes on ITK rektor? Tiit Roosma. Tubli vastus. Vastus on vist õige. Ise ei tea vastust. See on saladus. Aga mida teeksid sa, et kaasata tudengkonda kooli tegevustesse ja millega sa saaksid parandada kooli elu? Kaasamise jaoks oleks võimalik mõningaid ülesandeid tegelikult ÜE-st väljapoole ka delegeerida. Et mitte ainult see, et need 5 inimest korraldavad kõik asjad, vaid need 5 inimest tulevad välja mingisuguse plaaniga ja siis nad võtavad ülejäänud inimesed appi, kes soovivad midagi kaasa teha. Et see, et need 5 inimest sinna valitakse, ei pea kohe kindlasti seda tähendama, et need 5 inimest teevadki nüüd kõike üksinda. Et see peaks siiski olema tegelikult terve üliõpilaskonna tegevus. Selge, aga kuidas panna tudengeid koolielust hoolima ja üldse mõtlema selle üle? Alustuseks nad peaksid tundma, et see on nende kool. See, kes ei tunne, et tegemist on tema enda kooliga, sellel ei ole ka huvi panustada kooli arengusse. Aga näiteks, kui ma olen noor rebane ja alles jõudsin ITK-sse, et kuidas sa motiveeriksid mind sellist suhtumist arendama? Peaks olema piisavalt erinevaid üritusi, mis tõmbavad selle noore kohe kaasa. Näiteks mul tekkis oma kooli tunne esimesel nädalal juba, sest inimesed olid täpselt sellised, nagu ma tahtsin neid näha ja üritused olid ka sellised, kutsusid kaasa tegema. Nii et kui piisavalt selliseid üritusi tekitada, kus tudengitel on tahtmine kaasa lüüa, siis neil tekib ka oma kooli tunne. Selge. Tänan vastuste eest ja see oleks minu poolt kõik. Aitäh küsimust, head päeva. Sullegi. Tere! Tere! Kes sa oled üldse? Mind kutsutakse Teeleks. Ja. Aga perekonnanimi, et tudengid saaksid teada ka?
Teele Liblik. Ma olen IT kolledži tudeng. Tore. Mis motiveeris sind üldse ÜE-sse kandideerima? See tubli töö, mida varasemad ÜE liikmed on teinud. Nad tungivalt motiveerisid mind kandideerima ja see õnnestus neil. Enda oleku ja tegudega. Väga hea vastus. Kuidas näed enda panust ÜE tegevusse? Mida sul oleks pakkuda? Mul tekkis paar mõtet tegelikult. Ja kuna võib juhtuda, et neljapäeval, kui meil on see vestlusring või see asi, võib juhtuda, et mind ei ole, siis ma tegelikult kasutaks võimalust ja räägiks enda selle ühe idee ära, mis mul tuli. Ja ma arvan, et IT kolledžil võiks olla oma siseveeb, mingisugune selline keskkond, kuhu kõik IT kolledžiga seotud inimesed saavad ennast registreerida. Ja see point oleks selles, et nad paneks ka kirja, et mis nende alad on, mida nad oskavad või mingid teadmised, mis on võib-olla natuke spetsiifilisemad kui mõni muu teadmine. Ja see võimaldaks sellist asja, et kui sul on mingi mure või sa otsid endale, näiteks hetkel mina otsin endale töötajaid. Mul on vaja PHP ja CSS-i oskajaid. Kui oleks see veeb, ma läheks sinna veebi ja vaataks, nagu, kes seal ennast üles on andnud, sest ma tean, et meie koolis on väga palju neid, kes seda väga hästi oskavad. Aga ma lihtsalt ei kujuta ette, kuidas ma saaksin nendele nagu ligi pääseda. Et me võime teha seda, et me saadame kuskilt mingi meili ja nii edasi, aga ma ei tea, mulle tundub, et võib-olla see päris hästi ei tööta. Ja see annaks ka selle võimaluse, et need, kes on juba lõpetanud, saaksid endale töötajaid siit otsida või praktikante ja vastupidi. Et ma arvan, et võiks nagu veel rohkem oma vahel koostööd teha ja rääkida, mis keegi teab ja siis see oleks kõik palju võimsam. Selge, väga huvitav idee. Ja nüüd üks triki küsimus, et kes on ITK rektor? Selleks inimeseks on auväärne Tiit Roosmaa. Vist on, jah. Mida sa teeksid üldse, et kaasata tudengkonda kooli tegevustesse ja et parandada koolielu? Ma arvan, et see tudengi kaasamine peab tulema sellest, et tudengil peab endal olema motivatsioon. Ehk siis ma ei ole praegu veel päris kindel enda väikese siin olemise aja jooksul, mis on need õiged nupud, mis meie tudengid siis motiveeriksid. Aga mulle tundub, et see ei ole nagu igas teises ülikoolis. Et me oleme natukene kuidagi erilisemad, väga ägedas mõttes. Selge. Aga kuidas panna tudengid koolielust üldse hoolima ja mõtlema siis? Ma arvan, et suht sama vastus tuleks, et mis on see motivatsiooninupp, mis asi on see, mis neid tegelikult kõige rohkem puudutab. Aga oleks sul mõndi ideid? Nagu ma ütlesin, siis nende paari kuuga, mis ma siin olen olnud, ma üritan seda arvamust veel kujundada, aru saada, aga ma arvan, et märksõnadeks on kindlasti väljakutsed, mobiilsus, selline võib-olla isegi rahvusvahelisus ja kõik selline suur äge asi, mida sa saad virtuaalselt ja digitaalselt teha. Selge, aga tänan vastuste eest ja minu poolt oleks küsimustega kõik. Aitäh!